el Starfarer. Nuestra discusión sobre el Starfarer estará únicamente en la variante de reabastecimiento. Guardaremos la discusión de los Géminis para un espectáculo futuro. El Starfarer es un nicho espacial que se ha convertido en el estándar de facto para el transporte de combustible. Su diseño es el resultado de una encuesta de 18 meses que produjo un estudio de 15.000 páginas sobre los papeles de nave y las deficiencias que enfrentan los pilotos. Esa visión influyó en la filosofía de diseño del Starfarer y llevó a que se instaló como una embarcación de combustible de doble rol, capaz de recoger combustible en el espacio y el reabastecimiento de los buques en vuelo. Los tanques de combustible internos masivos del Starfarer se sueldan directamente a la superestructura del núcleo del buque. Esto hace más seguro para el transporte de combustible que los buques modificados para llevar a cabo este papel. Los tanques utilizan sondas externas y nodos de acceso a presión para facilitar el acceso. De esta manera, el buque puede extraer hidrógeno de un gigante gaseoso y transportar fácilmente el combustible a una nave cercana. Starfarer se puede actualizar para incluir una refinería básica para permitir el procesamiento de combustible sin refinar ellos mismos. Los depósitos de hidrógeno también pueden modificarse para transportar productos alimenticios líquidos. Aunque esta modificación no es popular, puede reemplazar la maquinaria de tanque con un chasis de carga para transportar mercancías a granel. A pesar de que el Starfarer puede ser modificado para otras funciones, recuerde que es principalmente una plataforma dedicada de combustible y diseñado desde cero para hacer eso. No funcionará en estos otros roles tan efectivamente como una opción dedicada. Aunque el Starfarer soporta múltiples estaciones de tripulación, puede ser ejecutado como una operación en solitario. La gestión de la nave y sus recursos llevará más tiempo y requerirá mucho correr de ida y vuelta. Pero es posible. Diseño detallado. Doc un entrante a un documento de diseño detallado estará disponible tan pronto como se hayan finalizado todos los mecanismos involucrados en el proceso de reabastecimiento. Dicho esto, aquí hay algunos aspectos que han sido más o menos confirmados en base a las respuestas de CIG. Cuando eventualmente usted será capaz de almacenar vainas de combustible en su hangar, habrá misiones de reabastecimiento de combustible y los pilotos CNPC también pueden ser atendidos por un jugador que ejecute Starfarer. La refinería Starfarer opera considerablemente más lento que una refinería dedicada. Sin embargo, le permite refinar y utilizar el combustible que ha recogido en el espacio. Usted tendrá la opción de llevar su combustible sin refinar a una refinería para su procesamiento. Estás transportando y procesando combustible. Los percances pueden suceder y es sobre todo malas noticias si lo hacen. Quieren que la refinación sea un proceso desafiante en el que los fallos y colisiones pueden causar daños significativos a la nave. Puede reabastecer buques mientras vuela, similar a los aviones. Hacerlo es considerablemente más difícil y añade un elemento adicional de riesgo. A diferencia de la serie más grande de casco de los buques, el Starfarer puede aterrizar planetas incluso con una carga completa de carga. Las actualizaciones potenciales del propietario incluyen escáner de largo alcance y unidades de salto.
puede intercambiar los tanques de combustible para contenedores Storal estandarizados para transportar la carga. El combustible será importante en el vuelo espacial, pero no una preocupación constante. Tendrá que controlar su consumo si usted cuántica a menudo y están atravesando muchos puntos de salto. Sin embargo, no es una situación que debería dejarte completamente varado si te quedas sin. Puede utilizar un método de desplazamiento más lento como parada, hasta llegar a una opción de reabastecimiento de combustible. El plan es que el combustible sea un papel de apoyo serio en Star Citizen. Los NPCs y los jugadores serán tripulantes de Starfarers, y los Starfarers administrados por los jugadores pueden suministrar combustible a las estaciones de combustible manejadas por NPC como Criastro.